Iglesia Cristiana Pentecostés del Movimiento Misionero Mundial se complace en presentar el programa Allin Willakuy, un mensaje de salvación, cambio y transformación para su alma, a través de la palabra de nuestro Señor Jesucristo. Allin Willakuy. A continuación, la misionera Esther Castillo Galindo con el mensaje de la palabra de Dios. Adoramuyki sunquywanmi nikamullayki. Chuyam kanki, chuyam kanki, Taytalla. Chuyam kanki, chuyam kanki, Diosnilla. Nispapunim adorasunki, qayllaykipi akllakusqayki. Kimsan sutikipi sapan Señorlla. Chuyam kanki, chuyam kanki, Diosnilla. Nichkasunkim qunquraspanku, angelkuna kusikuspanku. Wiña wiñay munaychakuq Taytalla. Chuyam kanki, chuyam kanki, Diosnilla. Kuyaspaqa ancha kuyakuq, sentenciaspa huklla rimaykuq. Astawanmi riqsikuyki, Señorlla. Chuyam kanki, chuyam kanki, Diosnilla. Rikullanim rurasqaykipi, inti killa quyllurkunapi, wayta sacha tukuy kaqpi, Taytalla. Chuyam kanki, chuyam kanki, Diosnilla. Kuyaspaqa ancha kuyakuq, sentenciaspa huklla rimaykuq. Astawanmi riqsikuyki, Señorlla. Chuyam kanki, chuyam kanki, Diosnilla. Rikullanim rurasqaykipi, inti killa quyllurkunapi, wayta sacha tukuy kaqpi, Taytalla. Wayta sacha tukuy kaqpi, Taytalla. Gloria a Dios, aleluya. Bendito sea Dios, amén. Chaynallataq ikisunchik himno 68, amén. Gloria a Jesús. Chay sumaq himno, amén. Waytapas sachapas Dios Taytanchikman yupaychan, amén. Ñuqanchikpas yupaychanchik Dios Taytanchikta, aleluya. Gloria al nombre de Jesús. Manachum ñuqaqa willayman Jesuspa siminmanta, paymanchu manaqa takiman kuyakuq sutinmanta, kuyakuq sutinmanta. Por Jesuswan salvasqa kachkaspay sunquywan kuyaykuyman sunquywan kuyaykuyman. Urpipas takillanpunim Pachalla llikirikuptin sachapas aywikunpunim wayralla pukurikuptin wayralla pukurikuptin. Urpipas sumaqtam takipun ñuqapas takipusaq sachapas Diosmantam willakun ñuqapas willakusaq ñuqapas willakusaq. Urpipas takillanpunim pachalla llikirikuptin sachapas aywikunpunim wayralla pukurikuptin wayralla pukurikuptin. Urpipas Sumaqtam takipun ñuqapas takipusaq sachapas Diosmantam willakun ñuqapas willakusaq ñuqapas willakusaq. Urpipas takillanpunim pachalla llikirikuptin sachapas aywikunpunim wayralla pukurikuptin wayralla pukurikuptin. Gloria a Dios, aleluya. Ima sumaqmi Dios Taytanchikman urpichakunapas, sachakunapas yupaychan, amén. Urpichakunapas yupaychan tuta tutaqa, amén. Ñuqanchiktapas ganarwanchikraq, amén. Gloria al nombre de Jesús, ñuqan kaykama ñañaykuna turiykuna, ñañanchik Victoria puntaman, amén. Gloria a Dios. Amén. Gloria al Señor. Mayna sumaqmi Diosninchikman yupaychay. Amén. Haykatataq gustawanchik Diosninchikman taki. Aleluya. Imat pasawachkanchik turiña. Haykatam gustawanchik. Amén. Gloria al Señor. Kallpawan ya. Manamiki kachkanchik wasinchikpichu, mercadopichu, amiganchikwanchu, visitawanchu, mana. Kachkanchik Diosninchikpa wasinpi. Imamanmi hamunchik? Pay yupaychaq, pay adoraq, pay alabaq. Manam wakin qawawananchikpaqchu. Manam ladoykipi, gloria Señor, riki qawaqchu, ni qampas qawaqtaqchu. Hamunchik pay yupaychaq. Por lo tanto, alabanzanchikqa kanan respetuwan kuyakuywan. Gloria Señor. Chaynaqa sayariykuy turiñañay. Mientras, gloria Señor, turinchik Humberto Unok. Gloria Señor, kurukunawan bajamunanpaq ya takiykusunchik. Amén. Gloria Señor, aleluya. Gloria Señor, ñuqata hayakamuway chay kuruwan. Amén. Tukuy sunqumanta. Ama suyaychu, gloria Señor, quizás ñuqa pantaruni. Ima quizás wichiykuymanpas, pero qanqa yupaychachkanki miki, qam yupaychay. Qami Dios. Aleluya. Manam Diosqa tapukunqachu, allintachu yupaychan nispa, mana qamtam qawamusuchkanki turiñañay. Por lo tanto, cada unum Diosman rindisunchik imayna sunqunchikpi kasqanchikta, imaynam yupaychayninchiktapas. Gloria al Señor, aleluya. Gracias, Señor. Ñuqata qayakamuway, ñuqata qayakamuway, ñuqata Qayakamuway nisunkim, Señornillay. Ñuqata qayakamuway, ñuqata qayakamuway, ñuqata Tukuy qayakamuway sunquykimanta. nisunkim, Awntaq Señornillay. llakiynikipas kachun paypaq ya turiñallay. Kaspaykipas llakisqaña kaspaykipas ñuqata qayakamuway nisunkim, Señornillay. Unqusqaña kaspaykipas llakisqaña kaspaykipas ñuqata qayakamuway nisunkim, Señornillay. Ñuqata qayakamuway, ñuqata qayakamuway, ñuqata qayakamuway nisunkim, Señornillay. Ñuqata qayakamuway, ñuqata qayakamuway, ñuqata qayakamuway nisunkim, Señornillay. Kusisqaña kaspaykipas, llakisqaña kaspaykipas, ñuqata qayakamuway nisunkim, Señornillay. Kusisqaña kaspaykipas, llakisqaña kaspaykipas, ñuqata qayakamuway nisunkim, Señornillay. Ñuqata qayakamuway, ñuqata qayakamuway, ñuqata qayakamuway nisunkim, Señornillay. Ñuqata qayakamuway, ñuqata qayakamuway, ñuqata qayakamuway nisunkim, Ñuqata Señornillay. qayakamuway, niwanchik Diosninchik. Mana kaptinpas, mana pipas qusuptiki, ñuqata qayakamuway nisunkim, Señornillay. Qullqiyki mana kaptinpas, mana pipas qusuptiki, ñuqata qayakamuway nisunkim, Señornillay. Takisun Diosman llapanchik. Huk sumaq musuq takiwan, kuyapayakuyninmanta, llakipayakuyninmanta. Takisun Diosman llapanchik, huk sumaq musuq takiwan, kuyapayakuyninmanta, llakipayakuyninmanta. Yupaychasun Taytata, yupaychasun Churita, Chuya Espirituntapas, yupaychasun wiña wiñaypaq. Yupaychasun Taytata, yupaychasun Churita, Chuya Espirituntapas, yupaychasun wiña wiñaypaq. Aleluya, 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 aleluya. Amén, gloria al Señor, aleluya. Bendito Dios, chaynaqa turinchik Humberto pasaykamunqa kurukunuwan. Amén. Haykataq rimakuykunchik. Amén, gloria. Gloria kachun Diosman. Yuninchik wawqipa saminchasunkichik llapallaykichikta. Rimakuykuni chaynallataq michiwaqninchik Diospa siervan Esther Castillo Galindo. Wawqipaninchikkuna kay redes sociales nintakama hatikamuwaqninchikkunatapas Tayta Dios saminchachun. Gloria al Señor. Haykam yupaychaq hamurqanchik yuninchikta. Yupaychasunchik wawqipanillaykuna sunqumanta kuyakuywan. Uqari makikita wawqillay panillay. Ni taytay gracias. Qanman kachun gloria. Qanman kachun alabanza. Taytay gracias kawsay quwasqaykimanta. Gracias taytallay manam religioso hinachu ñuqa qamta yupaychayta munayki. Aswanpas sunqumanta ukumantam yupaychayta munayki. Pampachallaway ni. Gracias Jesús. Gracias taytallay. Cristo munani ñuqawan purinaykita. Chay coruta yachanchik llapanchik. Gracias kachun qanman. Cristo munanim ñuqawan purinaykita. Cristo munanim ñuqawan purinaykita. Sasachakuypi sapallay tarikuptipas Cristo munanim ñuqawan purinaykita. Sasachakuypi sapallay tarikuptipas Cristo munanim ñuqawan purinaykita. Cristo munanim ñuqawan purinaykita. Cristo munanim ñuqawan purinaykita. Runa masillay chiqnispa kamiwaptinpas Cristo kuyayta quykuway kuyanallaypaq. Runa masillay chiqnispa kamiwaptinpas Cristo kuyayta quykuway kuyanallaypaq. Ni Cristo munani ñuqawan purinaykita. Cristo munani ñuqawan purinaykita. Sachakuypi sapallay tarikuptipas Cristo munani ñuqawan purinaykita. Sasachakuypi sapallay tarikuptipas Cristo munani ñuqawan purinaykita. Wakllay cruzpi Cristo ñakaripullawarqa. Kawsaq Diospa sapan churinmi rantiwarqa. Ñuqa rantipi Cristo wañurqa kuyakuwaspa. Chaymi kuyani tukuy sunquywan kawsakunaypaq. Yupaychay wakllay cruzpim Cristo ñakaripullawarqa. Kawsaq Diospa sapan churinmi rantiwarqa. Ñuqa rantipim Cristo wañurqa kuyakuwaspa. Chaymi kuyani tukuy sunquywan Kawsakunaypaq. Yupaychasun Taytata, yupaychasun Churita, Chuya Espiritutapas, yupaychasun wiña wiñaypaq. Yupaychasun Taytata, yupaychasun Churita, Chuya Espiritutapas, yupaychasun wiña wiñaypaq. Takisun Diosman llapanchik. Huk sumaq musuq Takiwan kuyapayakuyninmanta, llakipayakuyninmanta. Takimuy pani. Takisun Diosman Takimuy wawqi. llapanchik. Huk Takisun sumaq Diosman. musuq takiwan Kuyapayakuyninmanta, llakipayakuyninmanta. Yupaychasun Taytata, yupaychasun Churita, Chuya Espiritutapas, yupaychasun wiña wiñaypaq. Yupaychasun Tayta, gloria, gloria, kachun payman gloria, aleluya. Chuya Espirituntapas. Yupaychasun wiña wiñaypaq. Aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya. Ni aleluya, aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya. Yupaychasun Taytata, yupaychasun Churita, Chuya. Chuya Espiritutapas yupaychasun wiña wiñaypaq. Yupaychasun Tayta kusikuywan. Oh, gloria. Aleluya, aleluya. Yupaychasun wiña wiñaypaq. Aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya. Diosman kachun gloria. Yupaychayni Tayta yupaychayki. Adorayki hatun kanki. Aleluya. Simikita kicharispayki. Maychaypi tarikuspaykipas yupaychay. Taki Diosman. Aleluya. Aleluya, qamman kachun gloria. Gracias, Señorllay. Gracias, Taytallay. Aleluya, paninchik. Victoria ñuqanchikwan. Aleluya. Gloria Señor. Hinalla yupaychay ñañay turi. Aleluya. Hinalla adoray, adoray. Aleluya. Ñam chayaramunqaña hora Diosninchikpaq qillqan uyarinanchikpaq. Aleluya. Gracias Taytallay. Gracias. Mayna sumaqmi. Aleluya. Wasinpi tarikuy. Mayna sumaqmi payman taki. Mayna sumaqmi pay yupaychay. Aleluya, ñawpaqtaqa mundupi karqanchik chinkasqa. Takirqanchik mundupaq saqra kusichinapaq. Pero sumaqmi vidanchikman pay chayaykamun, aleluya. Mayna sumaqmi pay. Aleluya, kawsayninchikta qawarispa chayaykamurqa salvaykuwarqanchik turi ñañay. Amaya nunca qunqasunchu maymantam pay urqumuwasqanchikta. Amaya, gloria Señor, qunqarusunchu imaynam ñawpaq mana paywan kasqanchikta. Imaynam kunan pay uywakuwanchik wasinpi kusisqata, mana imapas pisiqta, aleluya. Agradecimientomanta yapayta yupaychay, pisipaynikitapas huklawman churaykuspa. Imaña vidaykipi kaptinpas huklawman churaykuspa yani, gracias. Gracias, Señor. Gracias vidayman chayaykamusqaykimanta. Gracias kawsayniyman chayaykamusqaykimanta. Gracias, Señor, mana merecichkaq warmi qhari, Señor, ñawpaqniykipi kachkaniku, Padre. Gracias, astawanqa makikipi kawsachiwayku. Astawanqa makillaykimanta ama wichirusaqkuchu. Astawanqa, Señor, sapa punchaw ya kallpachawayku. Ama hina kaspayki ñawpaqman rinaykupaq. Iñiyniykupi wiñanaykupaq, Señor amado. Imapas mana allinkunata yawischuy. Imapas, Señor, contrario palabraykipi kaqta yawikuti. Aleluya. Yupaychay ñañay. Es un momento, ñam tukurunqaña. Aleluya. Pero adórale. Yupaychaykuy, ama hinalla kutikuychu. Ama wihikita mana chaqchuspaqa ama kutikuychu. Aleluya, ama hinallaqa kutirichu wasikiman, wawaykikunaman. Aleluya, Señor amado. Taytallay, Diosnillay. Hamuy kay vidaykuman. Atiynikiwan, Señor. Aleluya. Astawanraq kay sunquykuta chuyanchay. Astawanraq, Señor, kay vidallaykuta chuyanchay. Astawanraq ñawpaqman pusay kay quechua rimaqkunata, Señor amado. Mana munanikuchu pantayta. Mana munanikuchu qam qipancharuyta. Mana munanikuchu huchallikuruyta. Saqraqa hamunmi, Señor, mana allinkunawan. Cambia, Señor, aleluya. Aleluya. Mana, mana munanichu huchallikuyta kay pachapi ñakarikunam kay pachapi. Quway makillaykita Diosnillay. Chuyayaypi Sunquykimanta taki. kawsayta munani. Sunquykimanta turiñañay. Pedroman Manam runamanchu hina rimapayachkanki. maywarillawan. Manam pimanchu willachkanki, kawsaq Dios. Que manaraqpas Kawsayta rimarichkaptiykiqa payqa yachanña. Dios Taytallay, Payqa kaypim kachkan, aleluya. Kawsayniqa wayta hina. Kunan kachkani paqarin mana llantuy hina chinkaruqlla. Hatarichiway Dios Taytalla. Hatarichiway Dios Taytalla. Huktawan. Mana, mana munanichu huchallikuyta kay pachapi. Ñakarikunam kay pachapi. Quway makillaykita Diosnillay. Chuyayaypim kawsayta munani. Pedroman hina haywarillawan. Makikipim kawsayta munani. Dios Taytallay, waqaychaykuway. Waqaychaykuway, makillaykita haywarimuway Pedroman hina. Chuyayaypim kawsayta munani. Chuyayaypim kawsayta munani. Llantuy hina chinkaruqlla. Kawsaynillayqa tukuruqllam, Señor. Hatarichiway Dios Taytalla. Yanapaykuway, Señor. Hatarichiway Dios. hina kaspayki, papá. Qanmanmi kamuniku, qampakuyki uyariq, Señor. Qampakuyki uyariq, Padre. Gracias, Señor, gracias, gracias. Gloria al nombre de Jesús, aleluya, gracias, Señor amado. Gloria al nombre de Jesús, aleluya. Chaynaqa turiñañay, suma sumaqmi Diosninchikpa presencianpi kay, gloria Señor, pero chayaramunñaya Diosninchikpa qillqan uyarikunanchikpaq, amén. Gloria Señor ñuqanchikwan, michiqninchik Esther Castillo, amén. Haykataq rimakuykunchik. Amén. Gloria a Dios. Gracias, hermana Victoria. Amén. Dios taytanchik saminchasunkichik ñañallaykuna turallaykuna. Amén. Pim kawsan, payman kachun gloria. Yupaychay Tayta Diosta. Paymi kaypi kachkan. Amén. Gloria kachun Diosninchikman. Napaykunchik llaqtamasinchikkunata Tayta Dios saminchachun. Wakaru llaqtakuna Pauca del Sarasara nisqan. Amén. Aleluya. Quilcatalao. Aleluya. Siervo Ananías. Ichpas esposanwan. Pastor Freddy, ñañanchik Reina Pérez. Aleluya. Waka Pausape. Oyolo Piñataq Pastor Manuel Cangana. Cora Coralaupe, Incuyupe Antonio. Aleluya, saludanchik Uripa llaqtata haykam qamkuna saludankichik, amén. Uripa llaqtata, gloria a Dios, aleluya. Tukuy Apurímac lawta, Ayacucho, Perú, Puno, tukuy Perú llaqtata saludanchik, napaykunchik, rimakuykunchik, Huancavelica llaqtata, Acobamba, Ocobamba, niqta, Paucará, amén. Ima llaqtaykipaq sutin chay llaqtaykipaq mañakuy. Chay llaqtaykimanmi kay yuninchikpaq qillqan chayachkan. Amén. Gloria a Dios, aleluya. Pastorninchik Cecilio Janto, wak Paucará llaqtapi, paypas Acobambapi, Acobambapi, amén. Paypas batallapi, amén. Kay obrapiqa batallapim kachkanchik. Pero batallapi kaspapas Tayta Diosmi ñuqanchikwan. Premionchik suyawachkanchik hanaq pachapi. Manam yanqallachu batallanchik, amén. Saludaykuni, amén, hermanunchik Payarco, amén. Paypa iman sutin? Demetrio, siempre hasta qunqaruni Payarcoqa kachkan kay sunquypi, umaypi, familia Payarco, amén. Llapaykichik, llapaykichik, mana paykunallachu, llapaykichik sunquypi, sunquypi. Hermano Hinojosa, hermano Pío, hermano Andrés, aleluya, jovenkuna, damakuna, caballerokuna, amén. Pam, pam, Campo Blancopi kaqkunapas, amén, gloria a Dios, aleluya. Llapaykichik también rimakuykuykichik, gloria a Jesús, kay ñuqanchikman quykuwanchik kay hatun llamkayta, hatun responsabilidad llaqtamasinchikkunaman kay palabra chayachinanchikpaq, amén. Saludaykuni músicokunata kay gloria al Señor, el lugar de los, amén, musicales, suma sumaqta, hermana Anita, fiel, columna, payqa, amén, gloria a Dios. Haykam kusikunkichik Anitawan. Es tremenda es Anita. Gloria al Señor, Tayta Dios, amén, chachun. Suti riqsillam columnakuna kaypi, ñañaykuna, diáconos todos. Y bienvenido nuestro hermano Nilton, esposa Gloria, haykam kusikunkichik. Amén. Paykuna fuerza, columnaña chayaramunku. Extrañachkarqaniña, amén. Aleluya, pero kusikunchikmi. Kunanqa iskayñam paykuna fuerte, amén. Iskay kaspaqa fuerte aswan yanapanakunqaku, amén. Amén. Ama ya, amén, chirianapaq kasarakuchunkuchu, amén. Sino fuerza yanapakuspanku ñawpaqman rinankupaq. Aleluya. Saludaykusunchik llaqtamasinchikkunata, ñañanchikkunam kachkan, aleluya. Redes sociales ukumanta, Tayta Dios, amén, churaykun paykunatapas kay runa simi ukupi, gloria a Dios. Irma Sullka, haykam saludaykunchik, Irma Sullka, makicha uqarichik, Elsa Mercado, Ariana Arco, Margarita Aroni, Erilia, Ercilia Contreras, Julia Zapata, Gómez Zulca, Ninfa Mamani, Tayta Dios saminchasunki, Daniel Cruz, Turinchik Daniel Cruz, Robert Nilo, Héctor Enrique, Yani Moreno, Dominga Chino, aleluya, wak Arequipa lawpi, amén, gloria al Señor, Puno, Juliaca, gloria a Dios. Kusikunchikmi ñañaykuna, ñam fiestanchik chayamuchkanña. Agosto killapim hatun fiestata ruwakusunchik ñuqanchik. Amén. Llapa quechua rimaqkuna, gloria a Dios, chaypaq mañakusunchik, 30 watatañam cumplisunchik. 30 watataña. Amén. Gloria a Jesús. Amén. Kunanqa kichaykusunchik Diosninchikpa qillqanta. Gloria al Señor. Aleluya. Gracias, Taytallay. Gracias. Amén. Gloria a Jesús. Primera de Juan. Aleluya. Primera de Juan librupi. Capítulo 2. Amén. Aleluya. 15, 16. Amén. Primera de Juan capítulo 2, 15, 16. Kaynatam nin Diosninchikpa qillqan. Nuevo Testamentopi. Amén. Gloria a Dios. Aleluya. Ninmi kaynata. Amén. Primera de Juan capítulo 2. Amén. 15, 16. Ninmi kaynata. Amayá kuyaychikchu kay pachapi mana allin ruwaykunataqa. Amén. Nitaq kay pachapi mana allin kaqkunatapas. Chaykunata kuyaqa manam Dios Taytataqa kuyanchu. Gloria a Jesús. Kay pachapi kaqkunaqa kaykunam. Aychapa mana allin munapayaqninkuna, ñawipa munapayayninkuna, hinaspa imapas kapuqniyuq kaspa hatunchakuykuna. Kay mana allin ruwaykunaqa manam Dios Taytamantachu hamun. Aswanqa kay pachapi kaqkunallamantam. Taytallay Diosllay, qanman kachun gloria, qanman kachun alabanza. Y requema arriba vayasaya. Taytay rimapayaway clarutani. Taytay rimapayaway papallay. Qanmi kanki hatun Dios, kawsaq Dios. Qamtam hatikuyki taytayni. Qampim hapipakuni papallay. Rimapayaway vidayman. Kasukuyta munani qamta taytallay. Aleluya, aleluya. Qanmi kaypi kachkanki taytay. Qawawayku, llakipayawayku. Hamuy sunquykuman. Hamuy papallay. Qillqaykita churay sunquykupi, umaykupi. Kay aleluya vidaykipi. Vidaykupi taytay qillqayki kawsananpaq. Hamuy papallay. Churiyki Jesucristopa sutinpi mañakullayki. Gracias taytallay, gracias. Amén, gloria a Dios. Gloria a Dios, aleluya. Amén. Tayta Diosninchikqa rimapayawanchikmi ñañaykuna. Tayta Diosninchikqa riqsinmi ima sunqunchikpi kasqanta. Imayna qullqi kuyasqaykitapas yachanmi. Imayna munduta munapayasqaykitapas yachanmi Tayta Dios. Ima ñawiyki qhawasqantapas yachanmi. Pero niwanchik kunan ama chayta ruwaychu. Amén. Amonestacionmi kay. Ama chayna kaychu. Imata munan Tayta Dios ama qam kaypi quedarunaykita. Tayta Diosqa nin munan qispinanchikta. Almanchik qispichinanchikta. Huk punchaw wasinchikpi kananchikta. Huk punchaw llaqtanchikman chayananchikta. Wañusunmi ñañaykuna huk punchaw. Llapallanchikmi wañusun. Aleluya. Pero mana wiñaypaqchu wañusun. Tayta Diosqa quwarqanchik kawsayta wiña wiñaypaqmi. Yachay chayta wiña wiñaypaqmi Tayta Dios quwarqanchik kawsayta. Kachkanchik kaypi pasadallam kachkanchik. Kaypiqa, aleluya, pruebapi hinam kachkanchik. Wiña wiñaypaq, wiña wiñay kawsayman chayananchikpaq. Iskay kawsaymi kan. Huk kawsaymi kan llaki uku infiernopi kan chay kawsay. Satanaspa lugarninmi chay uku. Mana allinpa lugarninmi chay uku wasi rupaq ranraq wasi. Tayta Diospa, hatun Diospa, Cristonchikpa wasinñataqmi, llaqtanñataqmi ñañaykuna hanaq pachapi. Suma sumaq llaqta, quri llaqta, aleluya. Chayta munan Tayta Dios chayananchikta. Chaymanmi chayananchik ñañaykuna. Chaymi almakunata rimapayananchik, chaymi aylluykita rimapayananchik, chaymi batallananchik kaypi. Batallananchikmi. Imaynataq chay batalla? Chay batallam oración, chay batallam ayuno, chay batallam consagración, chay batallam kay qillqa ñawinchay, sapa punchaw ñawinchay. Uyarinkim kay qillqata, pero ruwayta munankichu. Chayna kaspaqa quedarukuspaykim Satanaspa makinpi quedarunki. Aleluya. Pero manam chay Tayta Dios munanchu, chayta manam munanchu. Chaymi nin ama kuyaychu. Kay pachapi kaqta ama kuyaychu. Kay mana allin ruwaykunata ama kuyaychu. Kay pachapi kaqkunatapas ama kuyaychu. Imataq kay pachapi? Hatun tukuy runa, qullqisapa kay runa, carrokunawan, trailerkunawan kay munaq runa, qullqisapa wasikunawan, aleluya. Imakunatapas kay pachapi qhawaq ñawinchikpa qhawasqantam ñuqanchik qhawaspaqa munanchik. Pero Tayta Dios mana munanchu chayta. Tayta Diosmi nin qillqanpi, maskaway ñuqata, maskay Tayta Diosta, qallariyninpi maskay, payta maskay sapa punchaw qallariyninpi. Gloria al Señor, primeramente nin, qallariyninpi payta maskay. Yachay pay kawsasqanta, yachay pay kuyasusqaykita, chiqanmi Tayta Dios kuyasunki. Chiqanmi Tayta Dios kuyawanchik ñañaykuna. Llumpa llumpaytam kuyawanchik Tayta Dios. Chaymi pay rimapayawanchik qillqanwan, uyarispanchik ñuqanchik wanakuspa mana allinta purispaqa derecho purinanchikpaq. Haykam alabankichik Tayta Diosta. Alabay, alabay Tayta Diosta. Alabay fuertita. Ñañallaykuna ñam watan watanña uyarinchik Diosninchikpa qillqanta. Pero Tayta Diosmi nin amalla uyariylla uyariychu, imanin Santiagopi nisqanpa. Uyariyllaqa amaya ruway. Amaña qhawaychu mundota. Amaña qhawaychu runakuna mana allin kawsasqanta. Amaña niychu kay hermano, kayna wak hermana, kayna wak wakna wak pastor, wak pastora, wak sierva, wak siervo, wak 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 qhawachkanki runata, qhaway Cristota. Qhaway Tayta Diosta. Qhaway, sichu qam kuyanki kay pachapi kasqanta, quri qullqikunata, apu kayta, qam rantinki terrenota, rantinki wasita, rantinki carrota, imatapas rantinki, wañurunki, pipaqtaq quedanqa chay? Wawaykunapaq, wawaykikunaqa llamkananmi, kikinmi paykunapas trabajakunan, kikinmi paykunapas preciota paganan. Manam si qam dejarunki wasi listota, imatapas listota, imatam ruwanqaku? Tragota tomakunqaku, tusukunqaku, manaña kanqachu responsabilidad llamkananpaq. Amén. Imaynam qam llamkananki wasichaykipaq, chaynam paykunapa llamkanan, chaynam paykunapa preciota gananan. Ñuqanchik preciota ganarunchik almanchik salvananchikpaq. Wawanchikkunapaq mañakuchkanchik, pero wawanchikkuna manam salvakunqachu, paykuna mana Tayta Diosta maskaspa. Chaymi deberninchik ñuqanchik paykunapaq mañakunanchikpaq, hinaspa rimapayananchikpaq. Paykunapas preciotam paganan, warmin casarakunanpaq, qusanwan casarakunanpaq, Tayta Diospa voluntadninpi casarakunanpaq. Chayqa hatun responsabilidad ñañaykuna, hatun responsabilidad. Wakinkunam, wakin tayta mamakuna mana piensanchu wawan casarakunanmanta, qhari wawan, warmi wawan, qhari wawaykiqa casarakunanmi. Allinmi chay. Solterolla kaspaqa manam allinchu. Mana warmiyuq kaspaqa manam allinchu. Mana qhariyuq kaspaqa mana allinchu. Chay warmiqa manam allinta, amén, no puede desenvolverse en la vida, amén. Como mujer, mana yachanchu yanukuyta, yachanchu, amén, limpia kayta, wasinpi responsabilidad, wawan atiendiyta, qusan atiendiyta, ima allinmi chay. Ima allinmi chay. Allinmi chay. Si waway kanqa soltera, mamay, amo, amo, apamuway mikuyta kamayman nisun. Qamñataq kaman apan. Wawayqa soltera, puñukuchun, guzakuchun, richun kayman wak, manan chayqa allinchu. Chayqa saqrapam. Wawanchikkunaqa casarakunan, wawanchikkunaqa kay palabrata predicanan, wawanchikkunaqa wawasapa kanan, gloria al Señor, wawanta uywanan, gloria al Señor, willkayuq kanayki, generacionniyki kanan, gloria a Dios. Aleluya. Ninan wak abueloymi karqa cristiano, imaynam testimoniokuna kan, uyarinkichikchu. Kan testimoniokuna, ya runakuna ya viejo runakuna, machukunapaña nin, ñuqa abuelaymi karqa cristiana, pay mañapuwarqa, huk taksachalla kachkaptiy, nin wakinkuna abueloymi, abueloymi, abuelaymi, generación, generación. Amén. Pero qam kanki kunan abuela, abuelo, quizás qam, amén, qam estás rompiendo la maldición. Mana Tayta Dios vidanchik kaptinqa ñakasqam purinchik. Ñakasqam kawsanchik. Pero Tayta Dios vidanchikman hamuruptinmi ña saminchasqaña kawsanchik. Aleluya, wiñaypaq. Chaymi ayllunchikkunapas kawsas kawsakunqa. Gloria a Dios. Amén. Tayta Diospa makinpi. Tayta Diosninchikpa makinpi. Amén. Chaymi yachananchik imayna kay pachapi kawsakuyta. Tayta yachachiwanchik amayá kuyaychikchu. Amayá kuyaychikchu. Kuyaqkunataya nin. Pikunayá kuyachkan kay mundota. Mama makiykichikta uqariychikchu. Mundota kuyachkanki. Negocio, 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 negocio. Qullqi, qullqi. Estudio, estudio, estudio. Trabajo, trabajo. Manan kanña maytaqa richkankichu. Amén. Campo Blancoman. Yanapaq richkankichu mana. Imata ruwachkanki? Negocio chayta ruwachkani. Gelatinatam rantikuchkani. Vendichkani. Estoy vendiendo. Kaymi negocio, negocio. Ah, si negociolla ruwachkaptiyki Cristo chayaramunqa. Ima ninkitaq Tayta Diosta? Imapaqtaq llumpayta llamkanki si Tayta Dios quykusunkiña mikunaykita, wasiykita, ña kachkan imapas. Imam qam ruwanayki? Tayta Dios servinayki, yachachinayki wawaykikunaman kay palabrata yachaspayki cuidakunayki vidaykita. Kay pachapi kasqanta, mana allin ruwaykunata, mana allin ruwaykunam chay qullqilla kuyay. Amén. Aleluya. Chaykunata, chaykunata kuyaqa, chayqa manam Taytapachu ninmi, manam, hinaspapas manas Tayta Diosta kuyankuchu. Uyari, manam kuyankichu Tayta Diosta. Piña piña wakinkuna qawaykamuwachkan. Kay pachata kuyaspaqa manam kuyankichu Tayta Diosta. Chaymi nin manam ñuqanchik kuyachwanchu iskay, sirvichwanchu iskay iskayta. Iskayta, qam kuyawaqchu? A ver, tapuykusaq. Qarikuna, uyariwaychik. Si qampa kanman iskay warmi, iskayninta iguallata kuyawaqchu? Manam kuyawaqchu iskaynintaqa. Hukninta quizás puedes gustarte algo, pero amor verdadero uno solo, huklla. Ma iskayta kuyachwanchu. Qam kuyawaqchu Satanasta chaymanta Tayta Diosta? Mana kuyachwanchu. Amén. Warmikuna, qam iskay qarita kuyawaqchu? Mana, atatallaw ninmi, imaynata chay kan. Hukllata. Amén. Chay iskay kuyaqkunaqa Satanaspam. Satanasqa qanra. Satanasqa millaymi. Chaymi Tayta Dios nin, manam qamkuna, ñuqanchik kachkanchik kay mundopi, manam kay mundopachu kanchik. Estamos en el mundo, no somos del mundo. Kay pachapi kachkanchik, pero manam kay pachaqa ñuqanchikpachu. Kay pachaqa mundo. Ñuqanchikpaqa ñan chayamuchkan llaqtanchik. Chayamuchkan, aleluya, reino de Dios nisqan. Gloria a Dios, chayta ya ganakusun. Chayman yachayasun ñañaykuna. Chaya huchaykita riqsikuy. Hinaspayki amaña huchapakuychu. Arí llamkananchik, arí mikunanchik, pero kanmi tiempo chaypaq. Tiempo kachkan qam mikunaykipaq, tiempo kachkan qam, aleluya, llamkanaykipaq. Gloria a Dios, aleluya. Tiempo kachkan Tayta Diosman consagrakunaykipaq. Tiempo kan tiempo. Imay tiempotaq mañakunki. Imay tiempotaq Tayta Diospa qayllanman asuykunki. Tutallamantachu, 12 punchawchu, tarderikuqchu, pero sapa punchaw. Manam domingollapichu, mamay. Manam domingollapichu. Hayka munankichik qamkuna allin kawsayta qusaykichikwan. Kusisqa kawsayta. Manam qullqichu kusichisunki. Qamtaqa kusichisunki Cristo wasiykichikpi kaptin. Cristo sunquykichikpi kaptin. Si warmipa sunqunpi kanqa Cristo, chay warmiqa alli alli warmi kanqa. Kuyapayasunki, respetasunki. Si chay qharipa kanqa Cristo sunqunpi, respetasunki warmi, kuyapayasunki. Wawaykipi kanqa Cristo, pay kasukusunki, kuyapayasunki, respetasunki. Si manachu kanqa Cristo rebelde, takaytapas munasunki, sayarinqa ñawpaqniykipi. Chaytachu hamunanki aylluykipaq? Chaytachu munanki? Poder en la sangre. Ya, qamkunaqa chayta munasqankichik. Mana niychik ya, poder en Jesús. Munankichik chaytachu? Mana ni, Tayta Diospa qayllanpim kachkanchik. Manam papallay munanikuchu. Munaniku presenciaykita. Munaniku aylluyku salvanaykita. Papallay nispa mañakunayki sitioykipi. Aleluya, kaypi kachkan achka. Aleluya, wakin wawankuna Satanaswan. Wakin nuerankuna Satanaswan. Wakinkuna, amén, mundupi. Chayqa manam kanmanchu, chaynaqa manam hawkalla kawaqchu. Mañakunayki. Cumple. Sichu paykuna, uyariychik. Mañakuchkaptiyki, mañakuchkaptiyki hinalla kanqa, pero qamqa cumple. Mañakuy, rimapayay, tayta mama kaspaq autoridadta churay, ama mandachikuychu wawaykiwan. Ama mandachikuychu, mana allinta qhawaspaqa ni mam chay allinchu. Manam chay allinchu. Gloria a Dios, aleluya. Amén. Kaypi nin, mana kay munduta kuyaqkunaqa manam Tayta Diosta kuyanchu. Kay pachapi kaqkunaqa imataq kay pachapi kaqkuna? Aychapa munasqankuna, mana allinkuna. Aychapa munasqan, mundupa munasqan, ñawpa munasqankuna hinaspa mana kuyakuq kaspa hatunchakuqkuna, imam kay pachapi mana kuyakuykuna, hatunchakuykuna, mana allin ruwaykuna. Amén. Tayta maman, aleluya. Tayta mamantapas mana kuyaqkuna, aswanqa kay pachapi kay kaqllata munaqkuna. Munankuchu Cristota, uyariychik. Munankuchu hanaq pachata. Munankuchu salvacionta. Munankuchu. Kay pachallata munan. Hayka munankichik hanaq pachata. Alabay Tayta Diosta. Gloria a Dios. Sutiriqsilla. Paykuna mana munanchu, pero ñuqanchik munanchik. Aleluya. Gracias Taytallayni. Ñuqa munani hanaq pachata. Ñuqa munani salvacionta. Gloria al Jesús. Aleluya. Amén. Chaymi ñuqanchik yachananchik. Amén. Mateo 6:24. Amén. Ninmi, manam pipas iskay patrontaqa sirvinmanchu. Iskay patrontaqa manam sirvinmanchu. Hukninta chiqnispancha, huknintañataq kuyanman. Utaqmi hukninman hapipakuruspam huknintañataq wischupakunman. Manam Diostawan quri qullqitaqa sirviwaqchikchu. Manam Diostaqa quri qullqitaqa sirvichwanchu, mana. Mateo 6:24. Mateo 6:24. Manas pipas iskay patronta kuyanmanchu. Qam piensay sunquykipi. Chiqapchu chay icha manachu. Mana ñuqanchik aleluya iskaynintaqa kuyachwanpunichu, mana. Yanqam ninki, Tayta Diosta kuyani, qullqita kuyachkanki. Tayta Diosta kuyani, mana cultuman hamunkichu, mana servicioman hamunkichu, mana rinkichu iglesiaman, mana orakunkichu, mana esfuerzo kanchu vidaykipi. Kuyaspaqa esfuerzo, kuyaspaqa chayanchik. Kuyaspaqa alabanchik Tayta Diosta. Aleluya, primer lugarpi churanchik. Llamkanchik manam rico, qori, qori, hapaq kananchikpaqchu. Llamkanchik, aleluya, ayllunchikkunata mikuchinapaq. Muy bien, hermano Abel. Ayllunchikkunata mikuchinapaq. Amén. Pikunan chayta ruwanan, qarikuna. Mikuchichkankichu esposaykita? Icha warmiyki kachkan yarqaymantachu manacha. Amén. Pero kantaqmi warmikuna, trabajadora warmikuna. Gloria qusanta yanapan llumpayta. Imarayku llampa quritachu muskachkanku, imataya maskachkanku. Pero sichu llamkanki qusayki mana no aypachinchu, aw? Aypachinchu. Imanasqam llamkanki? Qusaymi semanalpi ganan 50 soles. Imapaqmi alcanzan 50, chaymi ñuqa llamkanay nin. Pero wischuchun chay trabajotin huk trabajoman richu. Qhari kaspaqa, solterokunapaq chay 50 soles chaykuna, pero casadokunapaq wayuqkunapaqqa mana. Amén. Pero, aleluya, wakin warmikuna yanapan. Pero imapaq mikuchinanpaq, educananpaq, wawakunapaq mana estudion faltananpaq, pero manam quri qullqipaq imatapas saqiruspa iglesiakunata manam chaychu. Chayqa ma allinchu. Tayta Diostan kuyanchik. Primeramente, paytan kuyanchik. Mana iskaytachu, pay sapallantan kuyanchik. Ma ñuqanchik ninmi kaypi, manam pipas iskay patronta sirvinmanchu. Huk patronchu chay patrón, esclavo. Señorninchik Jesucristo nira, qamkunaqa kankichik esclavo, saqrapa esclavon. Imanasqa, paypa munasqanta ruwanki. Saqra churaykusunki sunquykiman, qullqita maskay, qullqita maskay, saqra makinpi kachkanki. Pero Santo Espíritu nisunki, maskaway, maskaway ñuqata. Qillqata ñawinchay, temploman riy, huchata saqiy. Chaymi Tayta Diospa voznin. Pero saqra voznin, qullqita maskay, qullqita maskay, pobrem kanki, manam kanchu, manam kanchu, mas qullqi, mas qullqi, mas qullqi. Amén. Ama kasuychu chayta. Qam yachankim ima faltasusqaykita. Qam yachanki, achkam kaypi kachkan, deudapi karqaku, imaynaña presurinanpaq, Tayta Dios saminchaykun, Tayta Dios yanapaykun. Amén. Entonces, imapaqmi Tayta Dios yanapaykusunki? Imapaqmi? Tayta Dios servinaykipaq, almayki qispichinaykipaq, predicador kanaykipaq, aleluya, purinaykipaq, aire libre ruwanaykipaq. Caballerokuna aire libreta ruwaychik, jovenkuna, damakuna, puririychik, Tayta Diosmi kawsan, wasin wasin riychik vecinoykiman, quechua rimaqman, hinaspa yachachiy kay qillqata. Paykunatam, paykunamantam Tayta Dios tapuwasun. Nos va a pedir cuenta. Nos va a pedir cuenta. Tapuwasun. Imata ruwarayki chay vecinaykipaq? Amén. Maytaq Lourdes Carvajal? Lourdes Carvajal, imatataq ruwarqanki? Domingo punchawpi. Gloria a Jesús. Chay domingo punchawpi mana hamuqkunaqa manam kuyanchu Tayta Diosta. Mana Tayta Dios kuyaqkunaqa manam chaskinqachu bendicionta. Manam Tayta Diosta mañakuptin Tayta Dios uyarinqachu. Manam huchasapataqa Tayta Dios uyarinchu. Yachay kayta. Manam uyarinchu Tayta Dios. Aleluya, huchasapa runata, huchasapa warmita. Chaymi achka ninku, ay, manam valinichu. Hamunqa huktawan chay COVID nisqan, wañuruwaqtaq chay quedasqayki wasiykipi. Ah, pimantaq corririnki? Temploman risaq ña. Quizás ripukusaqkuña ñuqaykuqa. Ña wak hanaq pachapiña kasaqku. Qamñataq correrimunki kay munasqayki horas. Munasqayki tiempo. Kay tiempom Tayta Dios maskana tiempo. Mana munasqanchik tiempochu. Kay tiempo. Kay tiempo. Gloria, esfuerzo churananchik. Payman kachun gloria, ñañallay. Entiende kay palabrata. Aleluya. Mateo 6, 19, 20. Imaninmi, kay pachapiqa amaya quri qullqitaqa huñuy huñuychikchu. Huñusun, huñusun. Imapaq huñunayki qullqita? Quizás kaypi kachkan noviokuna, algún noviazgo. Necesitas un ahorrito para la boda. Chaypaq. Utaq terreno chayki kachkan chay. Un ahorrito para ese terreno. Pero ña terreno kachkan, wasi kachkan, casado ña kanki. Huktawan chay. Juntasa, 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 junta, juntachkanki. Ama huñuychu nin. Kay pachapi quri qullqitaqa ama huñuychikchu. Chaykunaqa puyuruchikuq, puyurachikuq, ismuruq hinaspa suwapa aparunallanmi. Kay pachapiqa ismuqlla imapas. Chayaramun polilla, imataq chay polilla? Puyuruq, puyuruqchu chay? Puyuruq, polilla. Yacharuni chay puyuruq kasqanta, polilla. Chayman yaykun chay puyuruq. Yaykun, amén. Suwapas yaykuramun. Achka suwakuna. Imanasqataq suwakuna yaykun hinaspa yachan maypi qullqiyki kasqanta. Satanás rikun maypi qullqiyki kasqanta. Yachan Satanás. Pim usan suwakunata Satanás. Entonces Satanás nin suwata, corre, corre, yaykuruy kay wasiman. Kaykuna qullqi qullqi huñuypi purinku. Corre, maypim kachkan. Chay riruy chay ropero ukuman chay ukupi maskanki, chaypim kachkan. Yana bolsapi watasqa kachkan. Chaytam urqurunki llapallanta. Gloria a Dios. Kikin rirun Satanás usasqan runa derecho pasan. Cha, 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 ya kaya, kaya. Hinaspa chayaramun qullqiyta yapaykusaq. Yana bolsawan taligaman yapaykusaq. Maytaq taligay, maytaq bolsay, maytaq, maytaq. Kapunchu. Iman pasaron? Suwa hamuruspa aparun qullqiykita. Ama huñuychu llumpayta. Ama huñuychu. Gloria a Jesús. Wiñay espiritupi. Wiñay. Aleluya. Ninmi, hanaq pachapi ya quri qullqitaqa huñukuychik. Hanaq pachapi. Banco hanaq pacha. Chaypis huñunanchik. Imaynataq chay? Sichu qam qunki Tayta Diospa obranman, qam huñuchkanki qullqita hanaq pachapi. Qunki Tayta Diospa. Wakinkuna mana chukruy chukru kay. Manam hamunku tiyakun, qhaway kay kachkanchik. Luzta usachkanchik. Amén. Internet. Corrientekuna gastaykukuchkan. Amén. Imanam nirqa pastorninchik Rodolfo González. Qamqa kay wasiman yaykumuspaqa yaykumuchkanki restauranteman nispa. Almaykita mikuchichkani. Tayta Dios mikuchichkasunki almaykita. Fuerte kanaykipaq nirqa. Chaymi qam paganayki Tayta Diosman. Ofrendanayki diezmanayki. Kaypi. Nirqa pay kaypi. May palabra uyarisqaykipim ofrenda diezmo. Wakinkunam nin, imapaqtaq usawaqman? Apakusaq kaylawman wak munasqanman churaykamun diezmonta manam. Maypi qam miembro kanki chaypi. Chaypim qunayki. Hinaspapas qunayki. Preparasqa hamunayki Tayta Diospaq. Preparasqa chayamunayki Tayta Diospaq. Sichu qam riykun restauranteman mikuykuspa pasakuwaqchu. Ya, miski kachkasqa pasakusqa. Ya, hamuy, pagapuy. Policiatapas aparamusunki, kay suwam yaykuramuwan nispa, oh. Gloria a Dios, aleluya. Chay ninanmantam nin, hanaq pachapiya quri qullqitaqa huñukuychik. Qullqisapa kasunchik hanaq pachapi. Chaypiqa manam kanchu puyupas, manam puyupas tukunqachu. Wakpiqa manam kanchu chay chuspi ni cucaracha wak hanaq pachapiqa. Chuyay chuya suma sumaq llaqtam chay. Amén. Nitaqmi ismunqachu. Suwapas manam apanqachu, suwapas, manam. Chaymanqa yaykunmanchu. Pero ñuqanchikpa mansionninchikkunaqa listollañam kachkan. Ñuqanchikpa yachananchikpaq, tiyananchikpaq wak pachapiqa listollañam. Mana qullqita necesitasunchu ni imatapas. Chaypiqa manam ninkichu pasajita gastanay, yakuta mikuy, yakuta paganay, luzta mikun mana. Mikunapas listollaña. Mana necesitanchu electricidad, mana necesitanchu akchi. Kikin Tayta Dios si akchiwasun. Kikin pay si akchiwasun. Gloria al Señor. Chaymi mana ñuqanchik kuyananchikchu llumpa llumpayta kay pachapi kaqkunata. Tayta Diosta kuyasun. Sichu qam kuyanki llumpayta, Tayta Diosmanta masta chay kay pachapi kaqta, mam chayqa allinchu. Amén. Aleluya. Gloria a Jesús. Apóstol Pablo, uyarichik. Apóstol Pablo karqa manaraq Tayta Diosta servikuchkaspa, pay karqa apu runa. Amén, de raza, herenciayuq. Ay wakinkunam, amén, tayta maman saqirun, aw. Saqirun wasita, sumaq mansionkunata, terrenokunata, chakrakunata. Pero karqa pay aswan educado, doctor, maestro. Idiomakunata rimaq apu runa. Amén. Autoridadkunawan kuska karqa. Pero Cristo, chay iglesiata hatikachachkaptin, mana Cristo riqsiqkunaqa chiqninkum iglesiata. Mana munankuchu evangeliota. Pero riqsiruspaqa manam atinmanchu saqiyta. Riqsiruspaqa paypa makillanpiñam puriyta munan. Paypa munasqallantañam puriyta ruwayta munan. Chayna pasarurqa apóstol Pablowan, gloria a Dios, aleluya. Chayna hatikachachkaptin, aleluya, chay Saulo sutin karqa, caballowan richkaspa, soldadonkunawan llapallanta wañuchimusun nispa, wañuchimusunmi, kaynasun, waknasunmi. Pay runakunaqa pensamienton Tayta Diosmi nin, manam runapa pensamienton hinachu. Tayta Diospa pensamientonqa llumpay hatunmi, ñañaykuna. Amén. Pay piensarqa wañuchimusun, wañuchimusun. Imaynam saqra mana allin nin, wañuchimusaq kay qarita, kay warmita, wañuchimusaq. Mana wañuchisunkichu. Hapipakuy Tayta Diospi, hatikuy Tayta Diosta, mana wañuchisunkichu. Gloria a Dios. Chayna kachkaptin Damasco, chay calle, chay llaqta Damasco sutiyuqpi tuparurqa. Chay hayka imanarqam harkaykurqa. Huk llipyay, una luz admirable. Qam intita manam kayna qawayta atiwaqchu. Paymantapas más potentem Tayta Dios. Wañuruchwan rikuruspaqa. Chaypim caballopas pasayta atirqachu. Hinaspapas pay, amén, pampaman chayruspa mana ñawin karqañachu. Ñawsarun, manaña atirñachu. Chaymantam hamurqa huk voz nimurqa, Saulo, Saulo, imanasqataq qam hatikachawachkanki? Imaraykutaq qam hatikachawachkanki? Pitaq qam karqanki hatikachiwanaykipaq? Hatikachawachkanki. Pitaq kanki? Señor, nispa nirqa. Ñuqam kani Jesús. Qam hatikachasqaykim kani. Kunanmi qaman riqsiwanki. Kunanmi ñuqarayku qam ñakarinki. Chaymantam pay desmayaruspan ñawsa aparqaku huk wasiman. Chaypi ayunopi yaykurqa. Dejaron tayta mamanta, amigunta, wasinta, carreranta, doctor karqa, ima doctor ni nada. Kunanja predicanay evangeliota. Kunanja hatun trabajo chayaramuwan. Aleluya. Hinaspam pay gloria vidantapas entregaykurqa. Aleluya. Romanokuna. Aleluya. Munarqachu pay predicananta. Pero payqa nirqa, Cristonchikpas nirqam. Kay cuerponchiktapas imaynapas nakaruachwan, pero almanchiktaqa atinmanchu. Tayta Dios atiynin kan, chayna chayna imaynaña kas mana makiyuq, mana chakiyuq, mana umayuq kasqanchikmanta, Tayta Dios cuerpo glorificadowan uqariwasunchik. Allpaña kaptinchikpas, tullunchikpas manaña kaptin, Tayta Dios atiyniyuq uqariwananchikpaq, ninmi Tayta Diospa qillqan, ñañaykuna. Hatunmi Diosninchik, alabay, alabay. Amén. Kay Filipenses capítulo 3 verso 7 kaynata nin Diosninchikpa qillqan. Amén. Kaynata pay nirqa kunanmi Filipenses capítulo 3. Imatataq rimarqa apóstol Pablo? Yachanaykipaqmi kay qillqan. Yachaspayki qampas chayna kanaykipaq, hatun siervo kanaykipaq, hatun sierva kanaykipaq. Filipenses 3, 7, 8. Kunanmi ichaqa ñawpaqpi allinpaq hapisqaykunatapas Cristorayku mana valiqpaqña hapini. Ahora, ñawpaqpi, imam karqa ñawpaqpi? Amén. Apu kaynin, aw? Manataqmi chayllachu. Ñuqa nini, ima ñawpaqchu icha qipachu? Qipa vidanmi, aw? Qipa, pero kay Bibliapi nin ñawpaq, allinchu chay? Qipa vidanpi. Quedaq qipa vidanpim karqa apu runa, qullqisapa runa, riqsisqa runa, pero kunan Cristowanqa manaña. Pero pay nin, manataqmi chayllachu, aswanqa Señor Jesucristota riqsinayraykum tukuy imata mana valiqpaña hapini. Pay kuyasqayraykutaqmi tukuy imatapas wischuniña, wischuruniña. Hinaspan qupata hinaña hapini, chaynapi Cristota chaskinaypaq. Amén. Cristota payrayku purispa paywan wiña wiñay kawsanaypaq niyta munarqa. Amén. Ñuqapaq karqa ganancia, sipiyta munarqani kay Cristo iñiqkunata, hinaspa munar chaytaqa munar nirqani ganasaqmi, hatun autoridad kani nispa, pero yanqam chay karqa nispa. Pero pay kusisqa kachkan. Amén. Kusisqa kachkan kunan. Cristowanqa llumpay kusikuymi vidanchik. Cristowanqa llumpay kusikuymi vidanchik. Manam qullqichu qurichu kusichisunki ni almaykitachu salvanqa. Amén. Chaymi ñuqa qamkunan willasqaykichik. Ñuqapas manaraq kay obraman, manaraq Tayta Diosta servinaypaq hamuchkaspay karqani trabajuyuq. Estadopi allinta ganakurqani, nombrada karqani estadopi huk particular trabajopipas. Karqa qullqi, karqani autoridad, karqani directora de colegio. Pero chaykunapas hapini mana valiqpaq. Tayta Dios sirvikuymi más sumaq, más privilegio, más hatun privilegio. Aswan allin, mana qullqiraykuchu. Aswan privilegio, aswan útil. Amén. Wawakunata yachachinki, jovenkunata yachachinki. Pero qam yachachisqaykiqa kay pachallapaq. Pero qamkuna yachachisqayqa wiña wiñaypaq. Tayta Diospa maestro de maestros, payta qatikuyqa aswan allin. Hukta yachachisaq, paykuna kimsata yachachinqa. Qam yachinki hukta, pichqata, chunkata. Pero chay cuarto cerrado, amén, huk colegio, chay ukulla, cerradolla. Pero kaypiqa campo blanco, hatun campo, Perú entero. Amén. Llaqtakunaman rinchik, corrinchik, primapayanchik. Almakuna salvakuy, Tayta Dios obrerokunata uqarichkan. Aleluya. Uqarichkanmi. Chaymi kay trabajo mejor. Mejor. Ñuqa más, ñuqa aswan kusisqa kani Tayta Diosta servispay. Más importante ñuqapaq de ser directora, de ser ministra de educación. Mucho mejor. Qam kanki ministra de educación, kanki autoridad kay mundupaq, qam ruwanki runakuna munasqanta. Runakuna nisunki, kaynata ruway, waknata ruway, kaynata munani, chaymi pagasqayki. Mana. Kaypiqa chay runakuna nisunkimanchu imatapas. Tayta Diospa munasqanta ruwanki. Hatun obram kayqa, sumaq obram kayqa. Gloria a Dios, yachay chayta, sunquykiman churay. Chaymi apóstol Pablo nin ñuqa ganakusqayqa manam, kunanmi aswan valin. Chaymi Tayta Diosta qawarqa, vidanta qurqa, aleluya. Hinaspa nirqa, man, chaykunataqa hapini mana valiqpaqña. Lo tengo por basura, mana valiqpaq. Yanqa chay, ima tarirqani doctor, tarirqani kaykuna, valinchu, yanqam. Kayllapim quedan chaykuna, runakunawan peleaspa, chiqnichikuspa. Kaypi arí runakuna chiqniwanqa, pero Cristo kuyawan. Tayta Diospa obranmi allin. Amén. Ama qunqaychu kay Mateo 6:33. Chayta umaykiman churanayki. Hinaspa nin, imamantapas llalliriqtaqa Diospa munaychakun. Llalliriqtaqa Diospa munaychakuynintawan paypa munasqanman hina ruwaytayá maskay, maskaychik. Hinaspaqa ima munasqaykichiktapas chaskinkichikmi. Ima munasqanchiktan chaskisun? Payta principalmente primero maskaspaqa. Imata maskanayki? Puñuqkuna. Gloria a Dios. Tayta Diostam principalmente maskanayki. Aleluya. Chaymantam chaskinki munasqaykita, necesidadniykita. Ima necesitachkanki? Irineo, imata necesitachkanki? Tayta Dios qusunki, Irineo. Maskay. Abel, imata munachkanki? Maskay primero Tayta Diosta. Chiqapyari. Amén. Guillermina, qamri, imata munachkanki? Ajá, qusunki Tayta Dios. Yachachkanchikmi ñuqanchik imarayku Tayta Dios qatikusqanchikta. Primero almanchikrayku, ayllunchikrayku, llaqtanchikrayku, kay mundurayku, aleluya. Yachanchikmi imarayku kay pachapi kasqanchikta. Yachanchikchu icha manachu? Yachanaykiya, mana ñuqanchikqa mana umayuq hinachu kawsachwan. Ama niychu, quechuatam rimani, quechuakunaqa man piensanchu. Pitaq nirqa chayta? Quechuakunaqa inteligente ñañaykuna. Quechuakunaqa yacharankichikchu kay imperio incaico imayna karqa kay Perú llaqtapi. Apu imperio hatun. Imarayku? Umayuq karqaku. Inteligencia karqa. Chaymi qampas umayuq kanki, pero mana mundopaqchu. Tayta Diospaq. Mana mundo kuyanaykipaqchu, sino inteligenciawan Tayta Diosman asuykuspa paytaraq primero maskaspayki yachanayki cheqappunim cumplikunqa. Sichu qam, gloria a Dios, aleluya, maskanki, cumplikunqapunim. Qusunkin Tayta Dios. Aleluya. Gloria a Jesús. Karqa huk runa, kaywan tukusunchik. Amén. Lucas 18, nin kaynata, verso 18. Ninmi, hukaqnin kamachikuqnin Jesustam tapurqa. Allin yachachikuq, imatataq ñuqa ruwasaq wiñay kawsayniyuq kanaypaq, aypanaypaq nispa. Chaymi Jesusñataq nirqa, imanasqataq niwanki allin yachachikuq nispayki? Allin chullallam kan huk allin. Pim karqa chay? Qhapaq Dios. Amén. Qamqa yachankim kamachikuyniykunata. Amam waqllikunkichu. Uyarichkankichikmi, aw? Amam waqllikunkichikchu. Gloria a Dios. Amam wañuchinkichu pitapas. Amam suwakunkichu. Amam pimantapas llullataqa rimankichu. Taytaykitawan mamaykitam kasukunki, nispa. Hinaptinmi chay runañataq nirqa, chaykunataqa warma kasqaymantaraqmi ruwayman churaq kani ñuqaqa, nispa. Chayta uyarispanmi Jesusñataq nirqa, chaywanpas kayraqmi qamta faltasunki. Chay qullqita wakchakunaman quykamuy, hinaspayki qatiway, nispa. Chayta uyariruspansi chay runallaqa apu karqa, llumpayta llakikuspa pasakurqa. Mana qatiyta munarqachu Cristota. Umayuqchu kay chay karqa, mana umayuqchu. Mana umayuq. Qullqi munaq, kay mundo munaq. Si maypi kachkan alman, wañurunña chay runa, infiernopi. Cristowanqa gananman karqa hanaq pachata. Paywan allin yachaytaq gananman karqa. Gloria a Jesús, aleluya. Ñañaykuna, yachanchikmi Mana allinkuna kasqanta yachankiñam. Amén. Umayuq haykam umayuq kankichik. Umayuqkuna alabanmi Tayta Diosta. Aleluya, adoranmi Tayta Diosta. Gloria a Jesús. Así que ñañallaykuna, Tayta Diosqa ninmi kaypi Mateo 6, chaywan tukusunchik. Verso 24. Amén. Kaypim kachkan mana iñiyniyuq warmikuna pi kaqllacha, manam qam kaqllachu, qamqa iñiyniyuqmi kanki. Chaynaqa nikichikmi. Mateo 6, 25. Amayá mikunaykichikmanta, tomanaykichikmanta hinaspa pachakunaykichikmanta llakikuychikchu. Aleluya. Aswan vidaykichikmi valen mikuymantapas. Pachamantapas aswanmi kurpiykichik valen. Alton pawaq urpikunata qawaychik. Paykunaqa manam tarpunkuchu nitaq cosechankuchu. Manataqmi taqimanpas huñunkuchu. Ichaqa hanaq pachapi Taytanchikmi mikuchin. Qamkunaqa urpikunamantapas aswan valenkichik. Aleluya. Amén. Verso 32, 2. Diosta mana riqsiq runakunallam chaykunamanta llakikun. Imamanta? Imata mikusaq, imata tomasaq chayna. Hanaq pachapi taytaykichikmi yachan qamkunapa mana allin chaykuna kapususqaykichiktaqa. Imamantapas llalliriqtaqa Diospa munaychakuynintawan paypa munasqanman hina ruwayta maskaychik. Hinaspa ima munasqaykichiktapas chaskinkichikmi. Ima ninmi? Chaskinkichikmi. Ima munasqaykichiktan chaskinkichik. Tayta Diospa voluntadninta ruwasunchik. Amayá hamuq punchawkunantaqa llakikuychikchu. Hamuq punchawkunapa sasachakuytam apamun. Allinta, huk kay punchaw allinta pasasun. Paqarinqa huk punchawmi ñañaykuna. Kunan punchawmi valen. Paqarinqa kapas wañuwaqñapas. Manañapas kawsayniyki kanmanchu. Aleluya, kay punchawmi valen. Gloria a Dios, aleluya. Sayariykuy ñañallay. Sichu qamta Tayta llumpayaykusunki. Chiqap sunquyuq kanki. Gloria a Dios, aleluya. Almaymi adorasunki papallay. Halimam kuyaymanchu kay munduta yachachiway fuerzata quway. Decidikusaq allinta. Wawaykunarayku, almakunarayku, almayrayku taytallay. Qispichiway niy. Allinchu manam kawsani. Iskaytam ñuqa kuyachkani, pero engañakuchkani. Mana iskayta kuyaymanchu qamta ni munduta ni satanasta. Qamtam kuyayta munayki papallay. Urakama riwayasaya. Taytay qaway kay wawaykikunata, llapallan quechua rimaqkunata. Saminchay taytallay, saminchay. Qamman kachun gloria, qamman kachun alabanza. Taytay hamuy vidayman. Aleluya. Gracias. Kuyayta munayki qamta papallay. Kay sunquytam entregayki niy. Rimapayay, rimapayay. Sunquytam quyki. Almayta salvay. Mana umayuq kasqayta tay pampachaway. Imaynam kachkan ñuqapaq mansionniywan hanaq pachapi. Taytay, ñuqa kani miserable man quyta munanichu obraykipaq. Tay gastukuna kachkan obraykipaq. Taytallay, watachkani, cuidachkani, guardachkani, taytay qullqitapas. Papallay yanapaway, pampachaway, pampachaway, allinta qamta servisqayki. Urrikira vayasaya. Qayaykuwanki obrayki ruwanaypaq. Taytallay yanapaykuway. Aleluya, aleluya. Mañakuy chaypi, mañakuy. Papallay, ñuqa mañakuyki cada unopaq. Kay caballerokunata taytay uqariy, jovenkunata, mozokunata, kay damakunata uqariy, sipaskunata, llapanta. Aleluya, obrata ruway paykunapaq. Campo Blancokunapaq taytay mañakuyki, obrerota uqariy, obrerokunata quechuapi. Faltan obrerokuna quechuapi taytay uqariy. Aleluya, aleluya. Gracias, Taytallay. Gracias, Papallay. Gracias, Taytallay. Gloria kachun qamman. Gloria kachun qamman. Taytay. Hamuy sunquyman. Hamuy vidayman. Chuya Espíritu ni. Imaykamam kasaq. Chayna. Aleluya, vacío sunquypi. Kanchu kusikuy vidaypi. Hamuy sunquyman. Yanapaykullaway taytay. Kaypim kachkanki. Aleluya ni. Kaypim kachkan. Kaypim kachkanki taytay. Jesucristo, qam kawsanki. Hamuy sunquyman, hamuy vidayman. Salvay almayta, Maestro de Galilea. Nazareno. Urriquila baba. Llakipayaykuway ni. Llakipayaykuway. Riqsinkim vidayta. Riqsiwanki qam. Aleluya. Qammi kaypi kachkanki. Qammi rimapayaykuwanki. Qammi taytay. Uqariway, uqariway. Aleluya. Espirituyki kaypi taytallay. Kullawachkan. Chaymi ñuqa yachani. Kaypi kasqaykita. Chaymi ñuqa yachani. Kaypi kasqaykita. Espirituykim papay rimapayawan. Kuyawaspaykim rimapayawanki. Yachankim imayna sunquy kasqanta. Aleluya. Irrequema arriba baba baba. Yanapaway, yanapaway. Mi ñuqa yachani. Kaypi kasqaykita. Chaymi ñuqa yachani. Kaypi kasqaykita. Cristo, kaypim kachkanki. Cristo, kaypim kachkanki. Espirituykim papallay. Yanapaway, yanapaway. Irakama ribayasay. Taytay espirituykita quway ni. Huntaway espirituykiwan ni. Musuqyachiy vidayta. Chiqapuni musuqyachiy. Imaykamam kayna kasaq. Cumplisaq obraykiwan. Cumplisaq wasiyki wasiypi. Taytay, yanapawayku. Qhaway matrimonioyta ni. Qhaway matrimonioyta. Qhaway qusayta, warmiyta. Wawaykunata papallay. Cristo, kaypim kachkanki. Cristo papallay. Urrile bebebe. Espirituyki Taytallay, yanapawayku. Hamuyña Diosllay. Hamuyña ñuqaykurayku. Irrequema arriba baba. Aleluya. Chaymi ñuqa yachani. Kaypi kasqaykita. Chaymi ñuqa yachani. kasqaykita. Cristo, kaypim kachkanki. Cristo, kaypim kachkanki. Espíritu irakamariba baba baba irelebebebe. Gloria a tu nombre, gloria. Gloria a ti, Señor. Aleluya. Chaymi ñuqa yachani kaypi kasqaykita. Chaymi ñuqa yachani kaypi kasqaykita. Cristo, kaypim kachkanki. Cristo, kaypim kachkanki. Gracias, papallay. Gracias, Diosllay. Urikima, adoray, adoray, Tayta Dios. Kuyaykim, papayni, kuyaykim. Hatisqaykim, hatisqaykim. Ima ruwanay kachkan ruwasaq obraykipaq, Taytay. Ruwachiway. Ruwasaq Taytay quri qullqita hanaq pachapaq. Taychay chaypaqllam kasaq kunan. Yanapaway. Yanapaway, papallay. Churiyki Jesucristopa sutinpi. Amén y amén. Situchaykichikman saludakuspaykichik. Amén. Tayta Diosman kachun gloria, aleluya. Gracias, Diosllay. Gracias, papallay. Aleluya. Saludanchik llaqtamasinchikkunata kunan punchaw. Gracias oracionniykichikmanta. Tumpachata mana valirqanichu. Amén. Aleluya. Gracias kachun Tayta Diosman kay llaqtanchikkuna quechua rimaqkuna. Amén. Tayta Diosman asuykuchkan ñañaykuna. Amén. Saludanchik. Gloria al Señor. Huancayo, zona 15. Haykam saludanchik. Francisco Guamaní. Gloria al Señor. Tayta Dios aminchasunki. Gloria al Señor. Ñañallanchik Sofía. Amén. Sinsaya Cuscopi. Llapallan Cuscota haykam kusikuywan saludasunchik. Amén. Rufino Taipe, amén. Pastorninchik Rufino Taipe. Hamuchun kay domingota predicaq. Amén. Robert Nilo, Beatriz. Amén. Julio Limachi. Tayta Dios aminchachun. Daría Guamaní, Alicia Galindo, Julián Uscamaite, Efraín Satacuro, Mariela Colaca, Bernabé Núñez, Doris Anco. Amén. Nieves Pantoja, Tayta Dios aminchachun, Karina Díaz, Eleazar Rojas, Santa Cruz Quispe, Liz Romeros, Emiliano, Luis Lima, César Caballero, Marlene Aguirre, Edwin Freddy, Edith Hinojosa, Virgilia Quispe, Vidal Japira, María Quispe, Ayacucho, Chuschi. Gloria a Dios. Alabanza kachun Tayta Diosman. Haykan kuya kusikunkichik kay llaqtamasinchikkuna ñuqanchikwan. Amén. Dios mediante martespi kasun en vivo. Amén. Martespi llapallanchik. Amén. Doctrina martespi. Bautizakunaykichikpaq hamuychik llapaykichik. Amén. Doctrinata chaskinanchik miembro de la iglesia kanaykichikpaq. Amén. Wakinkuna manaraq bautizasqachu. Wakinkunam ña ñuqaqa bautizasqaña. Imaynata karqanki? Bautizaspayki adúltero, fornicario, suwa, manam chay valirqachu. Pitaq bautizasurqanki? Sichu qamta bautizasurqanki, allin bautismuyki, valen bautismuyki, allin runa, siervo de Dios bautizasurqanki, hinaspa manaña huchapakurqankichu. Pero sichu qam wakinmi bautizasqa concubinadopi, valinchu chay bautismo. Tumakuqkunata bautiza, aysaku bautizakuy, bautizakuy, aysa. Mana huchasapata aysaykun, hina huchasapata. Amén. Kawsachin. Allinchu chay. Chuyam bautizakuna, chuya kawsayman chayanapaq. Amén. Así que martes es doctrina, quechuakunapaq. Aman faltakamunkichikchu qamkunapas yachanaykichik, predicanaykichikpaq, yachachinaykichikpaq. Amén. Fiel kay ñañallay. Último tiempopim rikukuchkanchik, yachay chayta. Último tiempopim kachkanchik. Amén. Makichanchikta uqariykus hinaspam uyariy kayta. Sichu ham yanapayta munanki. Makichaykita uqariykusun ofrendapaq. Gloria a Dios. Amén. Wakinkunam predicachkanku ofrendataqa chaskinanchu. Chaskinanchikmi ofrendata. Gloria a Dios, aleluya. Ham kachkan chaypi niy, maymanmi kanqa kachkan iglesiapa cuentan. Dios mediante kayta, amén, construyta munachkanchik. Qullqi faltachkan ñañaykuna. Amén. Mañakuchkanchikmi Tayta Dios punku kichananpaq. Gloria a Jesús. Junta y juntam kanchik. Quechua castellano manañam aguantanchikchu, manañam. Llumpay mana faltawanchik campo. Mañakuchkanchik kay lawpaq, pero problemam kachkan kay lawpi. Pero kay terrenonchik propiopa mejor ruwasunchik Tayta Diospa wasinta, hatu hatunta. Amén. Alabaychik Tayta Diosta. Amén. Aleluya. Mañaykukusunchik, chaymanta ofrendapaq mañakusun. Amén. Taytay, kay mañakuykiku papallay. Gloria kachun hampaq. Waykikunam taytay. Aleluya hampaq. Hanaq pachapaq palabraykipi nisqanpi hinapaqpas yanapanqaku. Aleluya, bendiciwak redes social kaqkunata. Llaqtakunaman chayachkaniku, Bolivia llaqtata saminchay, Ecuador llaqtata, Chile, Argentina, llaqta masiykuta tay Pedregales llaqtata, Arequipa, aleluya, amén, wak, wak Puno, tukuylao, amén, gloria kachun Abancay llaqta. Ayacucho, Huancavelica, salvay almakunata taytay. Ñuqaykutam huñuykunkiku kaypi paykunapaq mañakunaykupaq, uqari obrerokunata, hinaspapas taytay, saminchay, diezmokunata, ofrendakunata. Gracias taytay, qamman kachun gloria, qamman kachun alabanza. Aleluya, gracias taytallay. Amén y amén. Tayta Dios saminchasunkichik ñañallaykuna. Amén. Qamkunapas ofrendaychik chaypi. Amén. Haykam despedikunchik? Despedikunchik. Amén. Gloria a Dios. Si este programa ha sido de bendición para su vida, comuníquese con nosotros al 973 111 063. O visítanos en la avenida 28 de diciembre, 145 Yerbatero San Luis, Lima, Perú. Hasta aquí hemos presentado Allin Willakuy. Sintonícenos en nuestra próxima emisión, a esta misma hora y por este mismo canal. Dios les bendiga.